Dados las, dados jeg padem, jeg mati ungen-ungen. Désa Kudang Désa suba liwatan. Inggih. Sampun pitung rahina titiang ngiring Ratu. Jalan duit lantur. Inggih, terus. Terus kali terus. Sampun Ratu. Titiang? Iya, iya, tinggi ada wang, atlamang, tlamang, bari tlamang. Belum ini batur. Mangkin, mangkin Ratu Hyang Betari, niki sampun ada ngemayang-mayang titiang. Nggih. Dong puniki. Beli Hyang Putra Jaya, Hyang Taniwang. Rakan ibu. Oh, itu nih. Saya ledang neduning titiang puniki wénten iriki ring jagat Catur. Yan kawinan jati nadak sarune turun mriki, napi wénten pakaryan, napi wénten pabuat. Dong, ngidan, nui Déwa ingat tampining beli. Ati Déwi Danu. Apa makawinang beli tega mai nadak sara? Kumin déwané. Beli tuah ngetutang beburonan beli telah. Itu makawinang beli tega mai. Ya, pacang sami, raris ke geriki, ke tunduk. Oh, panyuruan Déwa Nematur, oh. Ngentung-ngentungan. Beburon beli ning ditu, ditukar-tukar deh. To makawinang, lantur lantas beli mriki. Ketunduk raris kan. Nah. Ampura titiang beli Hyang Putran Dayu. Dadosné minakadi ingon-ingoné watek satu puniki wantah duén singgih paduka beli sapunika. Sing jadel ya, buah beli ané ngelah. Gumantiné gumanti mabuaka mata mriki ka jagat Batur, mangda ngusak-asik minakadi ngrugada, nguuk minakadi popon-popon titiang. Atiné Danu. Sing kéto buka tuh. Beli sing ada nglebang main ngoni-ngoni. Beliné, beli nak ngetut. Mapan nih ngon-ngon beliné. Telah mati. Yén indiké punika sekala kanten minakadi watek satuné, watek ingon-ingon duéné. Masmi minakadi kawéntenan, minakadi paabianan, giri muang suwir tetandurné wénten niki jagat Batur, mawinan titiang ngaten niki salah ken sisian titiang patut raga pidana. Inggih. Sangkané ingon-ingon jani nelahan entek-entek adiné dini. Idep déwa kéngkén. Satu kambing sapi, dua entek-entekan dondonan ulama. Patut itu wénten. Ya, nak sing lautah. Apang déwa ni. Luir kendit tinipaning minyak. Kepelaman dia. Jani betul. Sampi, kebo, kambing, ingon-ingoné mula tuah, minakadi pepayon, don-don, amah-amahné. Saja. Kéwala yén sakadi titiang madué ingon-ingon, patut titiang angon, mari tetes sané cén patut kateda, sané cén patut nénten kateda. Pang da gelah nak lén ulah laku. Pang da gelah upon-upon pisaga kebatu. Né patut ngamertaang manusa, né patut anggo olih manusa. Tuh, ketadah. Dadi, beli pendekar déwa. Man, yén déwa ngelah sangu sayang kapin tek-tek déwa kéto. Ten sengker nak dumun. Pagang ya. Yén pilih-pilih sakadi mangkin minakadi titiang, panjak niki jeg batur, asapunapi antuk titiang. Minakadi ngemit kawéntenan kasrean, minaka wénten jagat Batur. Yén wénten minakadi durat maka bani ngrugada titiang pinaka tadahan kalan bayu. Adi Déwi Danu. Kéngkén, kéngkén. I Déwa pinaka penadah. Saja buka raos pisan. Adi nu sayang kapin entek-entekan déwané. Yén kéné, sing nu kawareng adané déwa. Mamegat manyama ajak beli. Nu sayang entek-entekan déwané. Yadiastun marupa entek-entekan kéwanten punika satmaka sampun nyaman titiang, satmaka sampun atman titiang. Mawinan minakadi asapunapi panadosné titiang nénten makiring, sapunapi kayun duéné. Bodoh adi yang itu solo lautan. Petang akhiré jalan ini mateng yuda. Wah, yan mangkana titiné sapisanan juga. Pada temungaken kanang kawisayan, ketemungaken kanang kawisayan. Jani ngadu wisésan lo. Nyén ja paling sakti ya. Paling apa jani ngadu rai. Lawan, lawan, lawan. Aku yang bukan jaya lain pintu nak di kanang kawisayan sila pada. Jani nih. Ya, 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 Ratu. Waduh, jenaka pada pintu nak kena. Jenaka kena, jenaka, jenaka. Sira, sira. Satu yang pertama. Saya turut suwing. Wonten kejo batri tanang jagat raya. Ratu beli kenyong, kenyong. Kejar aku. Kadén nak nyenani ngawe yak di bumi. Dong. Tekaning teka ngama tukalan dayak mesiak. Semeton itu merepat. Becikang, becikang Ratu. Ingsun ri Paduka Hyang Bapa. Kéwala kasanggakena nanak inganika Hyang Déwi Danu angaturaken sembah pangubakti ring jagat. Sira geni daya puaja. Iya. Pamulih tarimanan sembah tenan. Tarimanan sembah teguh. Inggih Ratu. Aksi sembah pangubakti titiang Ratu. Cilaka. Pang sing bakti anggona sekedar formalitas. Di arep nak ajak liu, di arep ira lama. Ngenah misi salim, ngenah misi ngaturang parama suksma. Kéwala nang telek tepat. Dini-dini dija sesandan I Déwané sayang tapi nganti. Sing ada tongos Déwané lakar ngemi kang adi ngajak dadua. Kok bukan. Merasa pocol, merasa pocol bapa pinaka Hyang Geni Jaya. Ampura Hyang Ratu, titiang. Halo, sud majaguran marasa pelih, ngidih pelih. Déwa bukan aji ngajak dadua I Déwa. Kéngkén I Déwa masemeton. Kadén wit Déwané sajak dadua tunggal uling aji abesik wit I Déwané. Jani mara Déwa dadi dadua. Marasa kin Déwa pada-pada ngwawa gumi. Déwa ngisi gumi di wewidangan Karangasem. Kéto masih cening Déwi Danu ngisi gumi di wewidangan Batur. Marasa Déwa kin pada-pada ngisi gumi, pesu ego Déwa. Apa sanget karanggon Déwa pecah manyama. Nang inget-ingetan. Yén kini modél Déwa dadi pemimpin dong itu. Pang Déwa nawang pacakang pemimpiné ada dadua, ada madan parapu, ada madan parabu. Parapu, para ngaran ngedum, pu madan bumi. Yén Déwa dadi pemimpin egois I Déwa, selalu membela pembenaran secara pribadi, egois sing nyandang Déwa dadi pemimpin. Kéwala yén Déwa dadi pemimpin, pang nyidang I Déwa dadi parapu, parap madan adan, pu madan bumi, pang nyidang I Déwa nunggalang kéngkén sangkan wit-witing Déwané abesik ada sik ukudan ajiné, né ané arepang aji. Puri Déwa. Kéngkén wiwilang wicarané ngidang awinang rugenda kadurmanggalan jagaté jani. Singgih Paduka Betara. Kéwanten apura. Suba mula titiang antuk kakuasa, antuk brahman tiang, mawin minakadi metu tiang kelawan Ida Iratu. Nénten wénten tios bantang rebadé gumanti sangkaning minakadi wateking sato ingon-ingon ibli rika ring Sulangkit, masmi saluiring pepayon sané ngemedan urip titiangé riki ring jagat. Rasan déwané di pepayon. Déwa ngajak dadua pada mabéla. Déwa mélanin buat beburonan déwané. Cening Déwi Danu mélanin pepayonan déwa. Inggih, sawiréh titiang rumasa duaning pepayon punika wantah kayun satmaka widi ring awak sariran titiang sané prasida pinaka. Wéh. Kira-kira. Ya, ya. Tumbén jani dogén panaké masaut. Ratu Aji, tiang nak ngrebutin ané madan Widi. Héi, cening Déwi Danu, Déwa. Aji matakon kapining Déwa. Widi-widi ané kén parebutin Déwa. Widi ané kén pagarangin Déwa. Widi ané ngardi jagaté, ané ngaé Déwa maurip, garangin Déwa, apa Widi ané kagaé ban i manusa? Ada Widi ané ngaé jagaté, ada Widi ulian manusa, ané kén sanget pagarangin Déwa. Nang ingetang, di gumi né ada sing hak milik, makejang hak guna pakai. Ingetang ragané masemeton ngajak dadua. Da ulian magarangin Widi kanti Déwa belah manyama. Da kanti magarangin Widi Déwa belah guminé piolas. Aji nitih kapining Déwa ngajak dadua. Cening Déwi Danu, Déwa. Kadurmanggalan jagaté buka jani apa ané ngranang? Ratu. Yan kapinaning dados puniki sané pabuat kungsuran titiang ring singgih paduka Betara Aji. Napi kemawinan wénten kadi asapuniki, minakadi gering agungé sekadi mangkin titiang. Sangkaning kroda, sangkaning duka Ida Betara Hyang Baruna. Apa ané mawinan Ida Betara Hyang Baruna duka? Sangkaning pelih I Déwa né ngajak dadua. Cening Déwi Danu ngamatiang wateking beburoné makejang. Ento Déwa ditu ada ditu kadé. Mawastu pengit pon tukadé. Kasuén-suén awinan ada madan tukad malangit. Kadurmanggalan lantasan jagaté apa ané ngranang? Kamranan sab-sab mrana. Sing ada lén ulian bangkén-bangkén wateking satoné pang I Déwa nawangi. Makejang sarwa mamurti. Pamurtian wangkéné kanang sato. Bangkén, bangkén. Sato. Bangkané ané entungang Déwa di tukadé. Ayo mamurti matemahan canang api norotuiné. Geni. Nawang ané madan canang api. Api punika. Pireng sareng sami. Ané madan canang api. Uled ané cenik ané ngamah embong-embong padi. Mawastu i petani sing nyidang maupon-uponan panjak déwané ngajak makejang. Mangsang ikanat wangkening satu matemakan canang aus. Tapi canang aus, canang aus. Ané kén madan canang aus. Canang aus ngaran ikanang merana. Merana yén cara jani madan hama. Hama, penyakit. Naka ikanang wangkening satu. Kukun, kukun. Kukun-kukun bangkéné matemakan gehep juga sira. Napi mabaos gehep? Gehep juga kang kinaraning merana. Di merana. Sang Déwa Nawang. Untat ikanang wangkening satu. Kayang, kayang. Ikut sarwa beburoné matemakan tikus pua sira. Bulu ikanang satu wangkening satu. Bulun, bulun. Matemakan noro cewineh iaya balang sangit. Bulun, bulun bangkan anu tubuh dadi walang sangit kecari. Sarman ikanang wangkening satu. Sarman punika. Kulit bangkéné. Matemakan pua sira noro tuineh kubal, noro tuineh. Nawang kubal. Napi punika kubal? Dadi wereng putih. Walang sangit, wereng putih. Ya tirung ikanang wangkén satu. Cunguh wangkén satu. Matemakan walang singkot noro tuineh. Walang simpet. Wi, wi, riwih ikanang wangkén satu, nawang ané madan riwih. Nah, napi, napi? Peluh bangké, yén bangké sing ada mapeluh, banjeh bangké. Banjeh bangkéné makejang dadi tasik. Apa né madan tasik? Napi kabaos tasik? Sing ada lén dadi damuh lengis Pang Déwa Nawang. Awinang terak guminé sing idang maupon-uponan panjak i déwané makejang. Sap-sap kateké meranu. Iki sama makawinan. Ratu singgih Betara Aji. Mana bagia titiang nampakil. Yén asapunika mageng minakadi wang titiang kelawan iraga. Napi sané patut titiang pinaka penebus? Lawang mono bagian sira bapa. Ya, dadoni. Sing ada lén senun iragané idup pelih suba biasa. Ni mula ané arep pangaji ngajak dadua uling i déwa. Pang idang kanti déwa madungkas manyama. Kéwala pang sing kanti miyegan. Sawiréh di sajeroning tungkas ditu déwa manawang beneh kalawaning pelih. Bin pidan ja manusané nawang beneh kalawaning pelih. Déwasa juga ikang manusa. Iki pamaos déwasa. Ning sawiréh suba murti dukan Ida Betara Baruna. Jalanan jani. Nunas ica sawiréh nedeng purnamaning tanem. Jalan dabdaban nangluk meranané. Nunas iwang kateké ngadakang pangabénan bikul. Pang sida maupon-uponan wateking ibu tanini né pangabjekan. Oh, inggih Ratu Betara Aji, yén kadi sapunika titah sabeh sampun paul canda duwé, wangiang titiang ngiring kémaon. Mangda polih titiang matur-atur kin. Nah, ampura, ampura titiang. Né ané arep pangaji kapining Déwa. Pelih iraga masemeton, ingetang dasar iragané tunggal witing absik. Yadiastun jani pada-pada ngamong jagat jalan tekekang panyamané buin pang sejati mula. Lian-lian acepang aji, pepesan déwa ngarangang widi pagaén manusa. Aduh, kadi ampura yang saja titiang. Lah enak tamtamaken punang suwija karya punang luk merana. Wakan sampun nemu gelah ikanang purnamaning tanem nurut wene. Ngiring, ngiring, dab-dab. Inggih, Ratu Betara Aji. Wangiang titiang kelawan minakadi pada rencang duwé mapidadak indik sadaging upacara muang piranti. Yan tuning mangkana sadéra-sadéra pagidhan anak bapanta beparail ngastawa kedukunan suwida karya. Inggih, singgih Pranda Aji durus, durus ngadeg iriki. Durusan, Ratu, durusan. Alungguh pagidhan anak tamtama kedukunan suwida karya. Didini metemahan déwa lukunan suwida karya ayu metemahan putri. Saksana. Anak juga perkara melawan sira rangka-rangka. Gro, gro, ya. Nak manyama yén sing bang ya beda pendapat sing dong. Pada-pada. Kéwala da pesan kanti majaguran apa ben masiap ngajak nyama. Jalan ingetang uling malu panglingsiré nitenin ané madan melah. Niki, niki sandang cegek. Kéngkén pekadin nak lingsir dané malu. Kenapa? Ini. Wapan sampun pascat gati kunang suwija karya. Yang ngiring, ngiring. Mangkit. Ning semua ila ring jeng yang baruna. Lah kena amit gati di kanang bakti. Kadi asapunika wangiang titiang amit kawéntenan sarana. Inggih, lurus, lurus.